Ecche Bangla bojor 1 tarik, 1 mas, 1428 Bangla. Ingreji 14/5, 14 Sep, 21 Ingreji. Ei songsaror moddhe tumi duk por, debogan doi, monan doi. Ar jara Buddho gyanan upolobdhi guri paribe ar. Jonmo hi harone jonmo oi? Jonmo ole hodokkani porjonto jala tokke pai. Sini jara upolobdhi guri paron, mon chitto bore jara bujei paron, tara olode monedi duk nei, ei songsarot heyegan loi je duk pan, heyegan buro oi, pire pore, ar nana probar ei jar umusse gore, nana probar praniye hamre jebar chesta goron ba hamre jan. Senollai jedokkon je dade sedokkon ei songsaror moddhe dehor jala jontronattun rokka peye kiyoi nei. Sette Buddho tar dhormogan amol gurinei, sunine suni, bujibar chesta gurinei, jara nahi buji loinei loi, bicchej gurinei guri dole dale palon goron, tara ei somosto jala tokke, ei sugo duk, dugo duk, moddobitto duk, ei sejanyen gurinei se somosto dukkunittun poran bola rokka pan ba ajeron. Sugo dukkan dokkiyen, ar moddobitto dukkan dokkiyen, ba dugo dukkan dokkiyen. Sugo duk olode prodrup dejot jonmo lobak, raja shoktir obab nei, murubbi shoktir obab nei, dhono shoktir obab nei, sikke joggotar shokti obab nei. Ar tarattun hi man sommanor hono obab nei. Tara hi, siyan hoide sugi agon tara. Bobissot hi obo? Tara siyen buli jeyon doi. Bortomane dehole suk bhog gotton, moge puoi, gore gariye, plane-e bode, sona rubo loi. Te ar otide hiyanye duk peye, siyan tattun te buli jeyegoi. Bortomane gyan hara oi, te suge santiye, alula dulala guri, dhon sompotti, mane sormane, dalabbor guri theleyo, tar mo mora duk, puo mora duk, miler neng mora, puo mora, sor sori, ma bap mora dukko, sebade siyen hoide sugo duk oi. Te aro ekkan hi duk? Osugo na, ei nana probar, ei buro na, aki pet purana, ei pahena posrab, agamudo ejana, iyeni olode sugo duk oi. Hajei, te a moddobitto duk do hajei, hiju gom gore, hiju banney gore. Te sare para guri har, sot eje dukko. Tare hoi moddobitto duk, begottun de dukko dukki, hade obab, thade obab, bazarot gele jiyen mone hoi siyen hini no pai, jiyen mone hoi siyen hei no pai, gorot gele bichon nei, debai jora nile sal nei, man sommanor obab, ei je hoide duk, tarattun oi jormo pire buro moron, ei somosto dukkoni pa pore. Se karone tumi bekkun sotorkota oi paron, oi oba no oba, iyan tomar olode bektigoto bepar. Songsaror moddhe ei usit no elo, ei songsarot Bonobhante ikko je Changma jador moddhe jormo lona. Na, mui ole bejal ai. Ei Bonobhante ikko jormo lona. Changma jador moddhe ei jormo lonagan hub hostojonok. Bhante poran bolatte Changma Buddho dhattu hono ekka balet guri parene, sitte jormo oine, bhante nana puror hosto pade te bajjo oye. Te mui rini sange ei Changma Buddho somaj ar achar bebohar, tara jebhabe sal solon, ar mor jormogoto hoite bortoman 56.5 bojor boyos, ei prai 57 bojor boyos purong olli. Ecche olode 14 April, June 21 tarik olode tin hom sat, 60 bojor um. Haje senor moddhe te mo sobabpan loi ar toma sobabpan, grihi jibon hoite bortoman nei mil nei. Te muiyo ei Changma jador moddhe hitte jomo lolungi pabor sasti bhog gora poribo. Ja hissu hosto gocchong, ojabi, odharmik, noi de hamani gori ecchong, se pabor phole jonmo jonmo hi sasti peyong, siyan bornona golle sadharon lub dej moho jukto manuj nijore, nijor mon chittore domei no pacche, monor sobab buji no pacche, odite hi elo, bortomane hi gorer, bobissote aro hi goribo, se tinan kalor bisoy nineni odokko, ihokale odokko, odit kale odokko, bobissot kal odokko. Senne manje ei pabor sasti, ek kale pap golle hi sasti pai, siyan manje idu bornona golle sadharon manjottun bichchej jeba sombhob noi. Kajei te senotte mui sang ikkini tumi se dago, ecche judi ami ei Burma ba Thailand, je hono ekkan Buddho juot dhormo acharon gotton, raja hoite bekkun, sei dejot judi jormo lodon, ami Bonobhante ba mui sekke hi gollong, ijeb guri so. Te biggene joto purbar abiskar gore, biggene bekkani horoj, bekkani bipodjonok, bekkani dor gore para. Nijoro hoti, pororo hoti, samanyo gurinei lab oi, hotiyan olode bej. Senotte olode tomar sotorkota tha poribo, ei hodagani monot sunine suni monot rageba, monot ragine rage odik hoite. Juo Siddhi Bhante ecche 96 ingreji hoite nigiline nigili jonosobhatte hoda hor. 96 ingreji hoite ei je bortomane 2021 ingreji, prai 26-27 bojor olli hodar hoda. Te hoda hotte. Hoda hoine te hi gore, hi uar por, hi khoti or, tomar bekkun kiju na kiju jana age. Senor moddhe, senotte tuo, hitte tumi palei no paro. Eto proman peinei, eto thoginei, eto laboban oinei loukik bhabe, eto thogor, loukik bhabe eto laboban or, tale dega jat kat oinei. Tahole tobu tumi hitte palei hitte no paro. Jemon iyo Chondrosene boi age, Moinya adamottun ikke gulhuali diya elo. E Chondrosene hondokke manuj, te nijei hoye. Gorot bhat keno pan, belle hebar nei, maj beja jaide horonga tuli, hat tuli. Ekbar maj hoi jai, jattun ek bodol mot hebai, majtun bekkun tare de, ser paj jone te lungegi. Ta mokko hengeda hengeda lungegi. Sei Chondrosenore, Dolusurit tagode, jekke mal bejer, Chondrosen ecche tumi more, jedok tui mal bejoj, sotkora more 60 tenga de poribo. Te 1000 tenga bejile 600 tenga de poribo more. Te hoide sigun hi? Hitte? Tui dibe gide mon mui hongor. Ei je hoide Chondrosene tenga joma de doitte goi. Hono hono somoy 40,000 joma de goi saptai. Hono hono somoy 5000 joma de. Hono hono somoy 2000 tenga joma de. Ei se Chondrosenore tengaun joma guri di buini don ke Chondrosene aitto dor don ba. Puyo biye bai gocchon ikkini, hodar hoda. Ikkine te Chondrosenore jal majje hole honna bicchej guribo, mal maj majje hole. Sei Chondrosen ikkine ei obosta age. Tahole sannori onek manuj agon aro. Tenga joma loi loi. Aro mui tara siyonge, jinghani tara somajo bhat tara no heba. Horabi. Tare ta tengaun joma lon. Ei sannyonne Chondrosene bortomane tar poise upolobdhi guri no patton. Iyan Chondrosenor hoda, iyan manjottun sunye hoda noi, te hoye de more. Ei senotte olode so, te mui tomare biggene joto purar hoda hok, Buddho bhikkhuyo joto purar hoda hodo. Hono hono hoda biggene holeyo ei sotkora 40-an thik gore, 60-an bej kom oi. Hono hono yo 70-an thik gore, 30-an bej kom oi. Buddho bhikkhuyo hoda hole, ole onno ole, hono hono Buddho bhikkhuye 100-or moddhe ole onno ole 100-tan borbad jai, thik no gore. Ole onno ole 90-an borbad jai. Ole onno ole 20-an borbad jai, 80-an thik jai. Ekmatro Sommok Sombuddho te utpotti ole prithibi jogodor moddhe, jogot guru. Ar dukke poran bolare hingsiya, ibe mor sotru, more ibe hingse gore, ibe more jonmo jonmantore sahajjo gore. Sahajjo gore de ibere mui upohar gori, more hingse gore de ibere mui khoti gori. Sei somosto mon manosik, heye pregat pele dede jemon tinno puriye, sannye une bekkani pele di, khoma, moitri ba upekka chitto loi te poran bolare soman guri te upohar guri jedogoi Buddho, te upodes dido. Ei je Buddho bade hoda hole bekkunor bekkom oi, kintu Buddho iyen bekkom noi. Te tumi se thago, hi hong, mul mul hodani tumi monot rageba. 2000 Ingreji de somosto ini January mas hi hoido? Hoidonge, monot rage ne nei? 2000 Ingreji bo olode sotkora 85 bhag nirapod noi sara bichor moddhe. Ar 21 Ingreji bo 97 bhag nirapod no thebo. 97 bhag nirapod no thebo, jodi prithibir moddhe jodi bibhinno durghotona loi jodi 6 koti manuj no moron sompokke. 6 koti, te se hoite ar ek hoda noi, prithibi bukur moddhe jodi ei 600 koti manuj jotokkon ajer no on, sedokkon porjonto ekkan no ekkan, ekkan no ekkan dega dibo. Te 23 Ingrejibot jodi, 22 Ingreji, 21 Ingrejibot jodi sotkora jodi 95 bhag nirapod no oi, 22 Ingrejir obosta hi oi pare? 22 Ingreji 100 bhagor 100 bhag nirapotta nei, mui siyen dekko. Ei 2000 Ingreji age hoite arombo oye, 28 Ingreji porjonto iyen khub bipodjonok. Dharmik, odharmik, gorib taguye, sikkito osikkito, posu pokki hoite bekkunor olode ei bojorun khub olode durbhagyo bojor hoi. Iyottun jara mori jori je jai, jara baji thebar, 6-7 mas kiju den bang reni thei pare para, agaj pada ledi udonya lamonya reni thei pare para, to 6-7 mas somoy bo pei paron. Ei se karone olo tumi ei bipodor moddhe tumi so honna tomare uddhar goribo, ha jai tumi ago. Je hono jono ajai thei nete tumi uddhar oda noi, ar ki di toma ajai tumi thei paro ne chesta goro. Buddho raja, Buddho binoy niti sigi ne sigi, seni tumi jodi pale paro, achoron goribar jodi chesta goro, tahole tumi obossoi ei mohamarittun dehogani rokka no hebong. Tumiyo no heba, muiyo no hem dehogani rokka. Ei mohamarittun, corona virus ba noroli virus, nana prokare omonusso rog, agajor upodrob, ei deba para hoite ogale ei luk hingse oggene lappabi oinei oi, guli maramari. Se somoyottun jodi tumi ami bekkune rokka pei, hintu moronottun hiyo rokka pedong noi. Amattun morao poribo, ama muribattei jemon gom manuj, hono kale te jibonanot te pagra no gore. Pagra gorana tar obbes nei, bongsodorot ba tar. Se manujore jodi ogrim belgulo lageye de, se manuccho, pagra nei de manuccho. Tare jodi ogrim belgulo tenga dili, ba buiyot jala lageye. Ogrim jodi tare somajo agede dano tenga dili, te hamakkai dibo. Dano te pagra no goribo, aro lageye de. Iye sira iyen, tumi ami jogodor moddhe jara jormo loye, tara bekkun bobissotedi muribatte ami olode tenga di thoye, orthat kormo guri thoye. Jormo oye amattun mora poribo. Ei somotte ekbar muribatte chesta goro. Bhogoban Buddho Tripitok Sastrot age protyokko gora oye. Jara nahi somosto bhobo songsar, lub dej moho, ar dhormo, pire, buro, moron dugottun je rokka oi pacche, tar ekbar mora poribo de, didiye batte mori no ebo. Ar jara lub dej mohottun, tara jedarattun jedara agede 10 jormo kormo, siyenore te aro 10,000 jormo bana. Agede jattun sat jormo, te sonna 2 lokko jormo hama bara, obokormo gurinei. Tahole se unotte olode kothin bepar, moranar pore jormo, jormor pore nana purua dukko, dukkor pore aro moron. Ei guri piri je suot pakke he tha pore. Ei tumi tomar somosto iyeni tomar ugure nirbhor, ei mohamarittun, monanottun, ei mohamari bichchor moddhe oye bekkune goradon. Kintu Buddho mote ei mohamari niyom mani solana usit. Binoy raja dhormo, rajar aine olode ain mani ana soli usit, dorkar. Buddho bhasai olode binoy, binoy manana usit. Te binoy mani ne mani, Ei mohamarittun judi tumi rokka po, eba por, otit hoite bortomane por, bobissote diye peba. Kintu peba de, judi Ponchosil no palo, mode bange thago, ho, hingse hingsi goro, haba habi maramari loi judi jorito thago, somosto alsi gurinei utpadon no goro, poro madat judi saj guri ho, majo madat, suguro madat, uro madat, sagolo madat, manso madat, judi saj guri ho, ekjonore rokto pele dinedi, ekjonore poranan pele dinedi, dehogan beji hine judi ho, tahole ei mohamarittun rokka pana hono sartokota noi. Te dukkopunno norok, ar dukkopunno pret, dukkopunno pret, nana puror jagulukkiye dukko, tijjok, nana puror osohay, ongo poiddongo, ekkan noi ekkan nei, heyettun, sanyon gurinei tomattun dukko pa poribo. Senollai Buddho tar dhormo sastrot hono poran bolare, tar sijjo mondoli, dhormo bujje ba dhormo no bujje, ar nari purujore dirgodin baji thobatte Buddho te upodes no der. Te hoyede monan bodolo. Tumi judi harap mon thai je, harap monan tumi tyag gurinei, tyag guribar onne chesta goro, gom mon, tumi ei gyanor proti, tumi ogyanore dabe dinei, tumi gyani o, te tumi bhul no oine tumi pondit o, je gyanan peba, onnai bhabe se gyananore tumi obobyay no goribe, tumi jukti songoto bhabe gyananore tumi laro. Gyananore ei bebohar gurinei guri, ogyan durbol guri, tumi jukti moto gyani o, hondokke jukti, je gyanor darai kormo guribi, se kormo loi lub homi eje, hingse homi eje, ogyan moho homi eje, jormo piri, buro moron duk, seni homi eje. Ei jen hoide jukti songoto. Jemon hega tagol, tagolan hega oye, jothesto dar nei. Ekko judi silot nitto gojile, sil loye hoi jai, tagolano hoi jai. Tagolan olode da simsimmi oi jai oi, te nitto goja pore. Siyan olode jukti. Te kaje eiyo gyan, Arjo Ostangik Margo ba Buddho grihi niyom. Ponchosil jara palebak, porokalore bichej gurinei porokal age. Ei porokalore age hoinei oi. Dukkonore seinei se. Ei dukkon haror priyo noi. Haror iyen suo mongol noi. Bekkunor kumongol, bekkunor omongol dukko. Ei dukkonot olode mon chittobore gojana. Mon chitto iyen goille duk pai. Tui siyan no guri, ubon goille duk pai. Siyan no guri, holonare sa, ei ham gurinei ei obosta, omugore sa, ei ham gurinei ei doja, omugore sa, ei ham gurinei ei bipod. Ei je dukkonore nijo monan gojinei goji, ei hega tagolan dar gore para, porokalor proti bichej nei, dukke gyanan nei. Ei je monanore dar gurinei porokalor proti bichej, Buddho dhormo songho, ei gyan, niti ba ekotaboddho, siyanore sroddha gurinei guri monanore judi darele, tahole te simsimmi obo, te lub dej muho, poran bolai duk pebatte, je monon moddhe ei ogyan ba obidye jiyan ojebo, siyanore puduj, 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 puduj datta loi jemon peja hoja habi pare, ei sannonne te sini habine habi, siyanore dongso onne te sang sangiyo te sotto dhormo gyanot boiyaran jemon agoje agoje uriyer, haror bada no maner, hono jono ninde prosongsa no maner boiyaran, somudrottun urile te jalloi jalloi. Je jindi jebar lakke jalloi, haro hoda te no maner, ei boiyarane. Ei sanniyote, ei songsarot raja hoda, ar je rajai hoine pap no goribo, dhoniye hoine pap no goribo, nariye hoine pap no goribo, puruje hoine pap no goribo, hungi tungi lagile pap no goribo, porosongsa gorine pap no goribo, oboprochar durnam tange dile pap no goribo. Boiyaro dokken te icche mote te sari ajjo sotto loi te baji baji te thebo. Ajjo Ostangik Margor pode, tahole tar suk, hi je suk oi, ekmatro te hobor pebo. Te senotte olode tumi hub dole dale thago. Ei obosta do tumi nije degor, ikkine songsarot. Upolobdhi gorana olode kothin bepar. Sohoje ikkine bujo, sohoje hobor por, songsaro hobor, kintu upolobdhi gorana haror pokke sombhob noi. Songsarot hi or hi no or, ei nedo jukko ine mobile-ot bekkani degor. Kintu hi karone hi utpotti upolobdhi guribar harottun gyan nei. Ei je gyanor obhabe olode tumi Eto proman pela ei haman goille ei anya santi oi, ei haman goille anya doja oi. Proman binne hitte tumi palebar obohela hitte goro? Ekmatro ole tomar upolobdhi guribar gyan nei. Upolobdhi guribar tomattun ei shokti nei. Ei je punyo shoktir obabe tumi olode jiyen goille santi pai, siyen gotte obohela ode baddho, jiyen goille dukko pai, siyen gotte tumi hajar lakh, lokkho tenga dinedi. Hitte siyen aro hitte guri paro? Orthat baddho gorette oggene, oggene baddho gorer. Sugor bo birat sela oye, ba mon jokka gurinei te bera. Nije tumi dego, sugor bujiye somajot ago, muiyo agong, sugor bujiye somajot monan no theleyo. Tumiyo sugor bujor, hodar hoda. Se somajot muiyo agong, toma somajot jekke agong, beboharik bhabe. Aje bekkune degi sugoror obosta hi. Jemba sugor, budiye budiye bana hele manuccho jini oi sini ja pore. Jini oi sini ja pore. Te jekke bana hebo, debar nei ar. Tahole suot, karon kormo phole bol age, buddhi nei, era age, gyan nei, uliye nagal. Shokti age, angul nei dhoribar. Te ei se karone te manuccho adot dhora porinei, manuccho jini jar sini hor, hor, hor pai, sugojji. Hi doja obo ta, je obostai tare nejadon. Hamakkai jibonan jai, tobu itte te dei no pare, te bana he tangocche. Ei obidye, jormo jormantore jara pap guri ecche, tumi ho, ami ho, ba ama agedi jara jiyondoi, ba ama agedi poredi jara ebar, jara papor phole jormo lor, ei tara punyo dhormo bana hiye suguro dokken, ajar por deleyo te obidye tare sari no de. Obidye tare mare felebo, felebo. Tare ham baje dibo, dibo, noi de hamani baje dibo tare. Ei senotte olode, ei punyo ham gorede ekmatro ei senottun hono ekkena rokka paine jotheshto gurinei. Ecche hoda hole suno suni noi, hoda ar hi hom. Bohu hoda ekkene bodollo, hobor pele yo hoi no donga. Jemon iyot, ekka guri upoma duong, Uttor Pabala ali upoma. Ei, hi nang ar no pang bekkun manuccho. Jare nang pang tara nangan kena guri duo. Juni. Juni beibo, sigon beibo. Ta mukko sigon dagode hoi dillo, tar hi doja obo? Tara bap ma obohelar harone tara bo anile, hammo mili. Jotheshto hammo, sibe gele ek korma oine mori. Mori jeinei te mui hoi dilunge, hi hoi dillo, ede de muk ta jinghaniyanot aro serbo are bode. Ta je kormo agede. Hintu jana poribo, siber agede, hintu iyo jorme judi, jani na jani judi te mukko rage pare jikkol loi. Tahole bobissotedi je ara poribo oi tattun, kormo bo sai noi pijjona ta ara poribo. Ar ha hoda hona sune akko anile sibe yo are lage kini aro. Sibe je dabade are la. Aro tinno ara poribo ta. Iyo jorme judi te aro no loi, aro bobissotedi te ei kormo totto mote ja dega jai, jedokkon aro tinno serbo, tinno muk no arai, sedok gulon te mukto no obo. Iyen olode kormo phol. Ijeb guri sabo. Ei, senotte te judi bejara kormobo homei paillo, hondok guri homei paillo, kintu te do ar hono promotion no eje, hengeri pobo pale, hengeri buro mabo pale, hengeri bale do, se hidedi gotte hi hodo no eje, bejara. Otto si judi lodo te, judi dudango pale do, 7 din, 9 din judi te dudango pale do, ar ki di otto sil pale do, ba bojoro moddhe hom pokke, oduk oleyo do edok din tha jai, mokko morinei, hani hani, 7 dinne bidi jon jai bejjon hono ham no gorong mui. Ei todrup, gom diniyo judi mok mojje, sanne onne judi te somoy bo hade do, bojorot mui bile tin bar sromon ong mui. Hom pokke ekbar sromon ong mui, 15 din te mui mui. Seno moddhe dudang hengeri kormobo toledi bolo. Kormo do sai noi, tomare do agedi hoito. Kujol kormo goro, okujol kormo goro, kormo hono boi no jai. Toledi pore de. Te hamakkai toledi pore, boi no jai. Ei sibere boi no jai, tare uguredi udona se. Jemon ei madi hono hoi no jai. Ekkan upoma dongotte. Madi eniyan dego, eri guri. Ujiyo do dege. Ar bana o do madi nei, bana her agede. Madiyan toledi ucche de, herani uguredi ucche de. Ei jani onno kormo, judi gom hormo gojje jai, te gom hormobo banney ham golle goman toledi pore, te pabo sacche, dugo sacche an pa jai. Ar judi banney ham gora jai, guru kormo bade, tugi dagi kormogun judi gora jai, tahole ekkan duk pebe. Pudut guri Sadgurur upodej sunine suni, ba nije upolobdhi gurinei, lak peinei ba deinei suninei, dukkun bujinei judi te judi sosedon oi, Ponchosil dhormo dole palai, dole dale nijore judi rokka guribatte chesta gore, tahole okujol kormo toledi holo, kujol kormo uguredi udine te sorgot jei pare. Ei je karone Buddho Tripitokor moddhe bekkani upoma age, punyoban manuj norogot jeyon, bul buja bujir karone, pabi manuj dukko mukti nirban oyon. Siyeno proman age Buddho dhormot. He Ojatosotru punyoban, bul buja bujir karone punyoban toledi dine, pappan uguredi tole, lombi norogotte agegoi. Ei, tahole, ejek guri so, ei Debodotto, 999 jon manuj kemne te dugottun ajir oi jiyegoi. Ei sannye onek Sanda Gundu, Panye Bechchia miliye, Sanda Gundu morot, onek mukto oi no jan na, oi, hintu kormobo je roiye thatte puriye kormobo. Orthat monanot se buk guri no jate hari rang hocche. Jemon tumi judi iyot edi jor, pottanot sagor iddola agon, ubot succhen succhen iddola agon. Pottan edi do adi jebagoi. Iddolabo je thebo. Hintu iddolabo tumi hoi no diyo, ekko pale jebagoi di. Noi tumi diye jeba, noi dagedi jeba. Hintu iddolabo je sot thebo. E kormo yo sannye de, se kormo bore pele jana. Bujile do kormobo. Obo kormo tui sot thak, jot agoi sot thak. Tore mui loge no nimi. E sot thebo, tui tara guri no mile go. Eibabe guri kormore olode pele jaibi. Te ekmatro Sommok Sombuddho bek kormo unore te hoi gore de. To tugi tagi ta to sobur oye, kapur oye de. Un bekkun. Tumi ami, tumi ajar, tumi orohot obar chesta goro, ba orohot o. Kormo un no pure. Ui pele jana kormo bore. Tui sot thak. Ar jekke pele jebe tore lak pebo ini. Te lak no pebo ya. E, te ainye gurinei iddolabo to tomare ono lori lori jani. Tui judi iddolabore diye jai, ba dagedi pele jai, kormobo jot thebo. Ar judi jot jeinei de iddolabo udur olo, u agede hojai jai dole no obo ar bale, bada hebe, utte moiddo. Ei je sannye gurinei obohormo, agedi gocche bojong hamani, monot tuli tuli judi gorile, ei sekkede hobal puribo. Ei dega hobal puri jebogoi. Hobal purede olode ei di puro are. Ekkan olode dukko bade, hobalanot ahom bajile je duk, sittun bej duk morono dojabo ele. Ei je hoide hobal purana hoide. O sodo bajalot gele te puri jaide hobalan. Tar age puri jaide monan. Ei senotte hobal pura duk hole sen bekkune bujon, mon pura duk hole sen manje no bujon. Hoi hoi obbej nei je mon pura duk hon. Hintu siyan olode mon pura duk. Mori gele hobal pura de, hobalan puri jaide. Ei se karone olo tumi ikke sotorkota thago, bekkun ei brittiyor moddhe dega jai, ekko dolle jai, 7 tarik April-ot, ekka guri rini seyo, 26,000 hectare porjonto bui ek sije dhan nei. Se hoi no pare hundi hi oi, khub sinte elung muiyo, tomatte, iyot sangadik guri sinte elung, je mohamari, ei janye guri jonmo der, se 5 mas porjonto. Poddoti toge joranibar chesta golle, ekkan na ekkan bekkom oi. Ui beotte guri jorani otte sele bata diye pore mottun. Tenga jadok, poije jadok, ki ar gotton? Sannye hosto gurinei royong, nije tumi hobor po. Te bekkani doge dage gora jai, jorani dibe te, jorani bette jekke plan program guribo agodot, purut gurinei te nora aro bondo gora pore. Hitte bondo gora pore? Karon hotat gurinei jor dinedi judi goda dongso oi jai, eh? Het kitti judi dongso oi, tahole jor anana diye no anana ebala. Ei senotte ani bette chesta gora pore, arambo golle aro bondo gora pore. Emon ekkan poristiti pora jeye, ei senotte olode tumi je uno puro are, ei tenga poije obosta tumi so, odinye bijor goccho, na na kiye, 60 62 niyan dor sol, tumi do ar mottun ekka hobor peba, nitto ejo ejo. Dagat dekkonge, ei je iyot dekkonge, ei iyanot dekkonge, 72 tiya dor solo te, hodar hoda. Ta ei idu olode 48 tiya 49. Boro Horina bazarot olode 46 tiya dor solo te. Adam beja olode 40 tiya, adamot jara hena puron hindu dokke dana agon, tara 40 tiya dor tara sol bejodon. Hono hono jone 45 tiya sol bejodon. Te ei obosta ole tumi so bobissotedi je hono jagar moddhe 2000 ingreji do hoi durbikko edokgulo nolo, durbikko no otte olode bigyanor ekkan obodan agede. Pani diba dibatte somudro songsar boja dine bara loloi jai banei. E dejottun o dejot khaddo ano, agedi plane banei. Ei sini loi durbikko no otte, hono hono jagat. Ei jenotte olode durbikko oye mohamari, oi durbikko bador attan no porette ei karone. Judi jahaj banei no jangottak, plane banei no jangottak, hono hono rasta poja baje purno milung bador ade. Ei je se karone bigyanor olode obodan. Ei je karon, tai kine tumi so, sei bigyane ja hiju, ei gom guri oite sar, Sei gomani bigyanor adorsogani loinei loi, jedokkon jeda thai, nagottun nije ikke no puroi, sedokkon chesta goro, Ponchosil sikke do tomare hoyong, ikke do ho no pore ar hudi hudi. Hudi hudi do hoi dong mui tomare, sohoj sorol bhasha loi. Ei Ponchosilore soron gurinei, dukkonore soron gurinei, Ponchosilore monot tulinei tuli, silo bani parone tumi chesta goro, ecche hengeri bajibo, se sinte no gojjo, homole ami moribo, se sinte tumi no gojjo, gom oi parone chesta goro. Gom oi parile side no gojjo, mui side no gorong. Mui bana side gorong olode beboharik bhabe. Hotat guri judi mui mole, onek manje jiyongani unnoyon gotte lenden age tenga pan. E tenga un no ebakke mui mole bana thaite side guri dong, motte side nei. E motte jatte side no gorong mui. Ekke uju guri hodo gele ikko hon tor 100 bar golle ek hotta jemba no dege, semba, settoman sinde no gorong mui. Ije guri do, manuchun ije ekka side guri dong, ei pagara bo. Tenga un no dilu hoba, gelo bo. E bana diyen hobakke. Ami hudu juni mo hole yo. E bana diyen, onyo kam noi. E je karone olode, somajje olode, sintegan thai di, borabor. Hanye gurinei tumi pale doba. Te ikkine olode, ei Juni tuiyo hub sotorkota tobe bore hoi, te ecchoi tobe bore hoi, ekkena bekkuno dorkar kormophol hadana. Bojoror moddhe hi ar goribo, te dukko do dukko, te mugarai, tomar hi santi na, tomaro dukko. Te kajei, tar ekkena hoi bojoror moddhe, ei bojeng major moddhe je hono iyot more do sob somoi lang no pai, te ei bhikkhuune jogajog gurinei, jai oi do dinun haje jai oi, te ta poboyo hub ekkan kormo harap. Ta poboyo judi ekkena buje para oi, buje para judi pare, ta pobo loge tara otto sillo dokke ba, paile otto sillo no, probijjo okke, no paile otto sillo dokke ba, te edo okto no ole. To bebore, noniye to sittiso bore, ekkena tui probijjo oi ni oi, e bhante unottun, sot dhormo sikkya gora baje ditto, ei jadi moddhe, bujjoi ne no bujoi? Siye siyan olode hub tore siyen hoi dong je mui, boittokko tottun monot age ne nei, iye olode kormo. Kormo phol. Sangadik atte jinis. Ei senotte hi ar goribo? Jemon ikkini toma boiyo, guro biyo dot hoichi. Tai ikkini olode, toma boriyo tottun je ekkan bibesona gora poribo, ar hi ar goribe, te hadene no hade thik mangan nahi guriyo modo hotal modokke. Modokke hotal ole do hudu bo adon no thigibo. A modokke judi hotal no oi do adibo parapang. Te burire tor emon ekkan ham gora poribo, ei buro boyojot te rana bara gorana, ole onnole tui thik mange judi hade ekka thik mang guri siyogoi, beye beye ma boloi je hono ekkan gorot tarare par gora poribo. To bebore, ar to bebuto, ar to mare, ar tinno guri municcho. Je hono ekkan gorot tare par gora poribo. Nole ei ma bore seinei se. Siyen ole ei boyojor moddhe bejeri je hoto dukko par, hoto jala pora. Aro judi hotat guri judi te ei rana bara goro songsarot asoron gotte gotte hotat guri muheni ode muri pare. Tade borine muri pare. Siye monan do thik tele do thelo, no tele bejeri aro dukko pebogoi. Senotte olode, ei tomar, ei uttor dokkhin jemon side nei, pub pojim side nei, side doye side nei, meye side nei, sei mabore ekkena gurinei, beye beye tingmang gurinei, kibabe gurinei ei jibonanot, te ar 3 dineyo muri pare, ba 3 bojoro baji pare. Ei boyossanot tar ekkena hono ei deho sukkon hono ekkena di parone, tumi ekkena tingmang guri seyo, beye beye. Te tara dibak pudi, toma gorot adile somodokkoi, ar no adile ma bore bebosta goro. Na, tare dele, ontorottun sherwani pocche de dokken pon guri pani jore. Toma mabor obostan dele. Jemon badi, borgon nei mili, badi dola moja, borgon nei. Aro senotte olode hub mono hosto bar. Sitte olode tumi siyen olode bej no hom tomare, siyen ekka beye beye tingmang gurinei hi bebosta gora jai. Iyenor moddhe jahate te ei battan ranne, ba ranibar okto, hi loi, hi ton rani, hudu be mui nun muri sinte guri no pai, bhat pilebo jahate dori no pai. Te tumi tare saiyan hono bebosta guri paro kina, tomar ektal punyo obo. Ogur punyo obo tomar, ei mabore judi ei jibonanot saiyan judi rage paro. Ei je, sette olode ikkini, te henjan hoi dongotte hodagani. Te sette olode proti jagar moddhe Te bekkunor ma bap agon, ei bei bon agon, puo ji agon, gedi hudummo agon, bekkune tumi doye gora gori goro, iyan bade hono upai nei. Agedi hoi dong sombhoboto 2000 ba 21 Ingrejit je onek hoi dong, te hi hoi dong? Ei songsarot punyo hamo, pappanore durbol goro, unnoti goro, goribbenore tumi dabe do. Te mui do bibinno iye gurinei je tomare nine nije ekkena jamelat agong. Te kajei ikkine tumi je jiyen gore umille Debasurit jeyong, motor bisoy nine ni peyonggoi, bekkunore no hong. Karon je hoda hoine no sunibo tare andaj no pang, tare hoine lab nei. Ekko manuj peyong dori, mok mare, aro sagor agon mok mari, tarare no hong. Mok mare, mot khai, ekkan tali mali no gore. Ei jore peyong dori, dori peinei be, ene no dagong, te moi judi jeinei je hoi dilung. Ekkale tumi ama purbo purusor bhasha bore bede hei no paro gori. More lak pelo to abe. Ecche 6 Ingreji, 7 Ingreji lak pelo, 5-6 Ingreji. Se hoite te mot bangei dine tare mottan ille hi obo hollo. Sekke te 10,000 tengar malik noi, ikke bortomane 5 lokko tengar malik. Ta abe. Tal dole hadon. Ei, aro te je mokko loye, Mulima Oja mile. Milebo Mulima Oja ne ekkan hi oja? Mulima Oja noi sombhoboto, ekkan hi oja. Ete milebo olode bari aillegi, bari lokki. Se bobo anyon dore tara dona ujo de, orthat utpadon oi. Sibere mari pidi hangelo damani padi de. Gorot jai. Ei jigunore hakkon bujeilo. Te bujeine buje hanilo. Ta doge te. Motte mod age tor, sombhoboto 3.5 bodol lage, dole no sangor, no degongor hongor, habor dak hi age. Hoide ene age hor, 3 bodolottun bej dole hoi no parongor. Prai ekkan age, he, hor age. Te motte sini pele de goi ja. Te pele de goi mottani. Pele dinedi, te hengeri gom obo, hengeri tar suge songsar jebo, hakkon holung. Ei idu ene sromon oye sombhoboto, sromon oye, te sidu hi hi gora bajeyun sini gorer apatoto, gom obar chesta gorer ikkini. Ei senotte olode, te judi gom oi pare, tabe je 5 lokko tengar malik oye, tabe malik ba te malik. Aro bare tara sompotti abo, aro abujibo. Be tumiyo, agedi tumi nije dego, Juwajit Dewan de poille poille nigili nei. Te tumi jekke Ponchosil pali hondokke dole heyo. Ponchosilor jekke birodita goror, hondokke tomar obab onotonan ecche, jala poran ecche, nijei tomar obiggota. Mor sek toman, tumi gorot homole sidol no tai, hon tarigot nun puro oi, siyen tomar obiggota age, mor obiggota nei siyen. Kajei sedokkani jala iye peinei tumi aro nuo gurinei hekkettiya ei gajo surumot ba sadara boda barile buro hekkette goi, morottoi, rikso pire bej tarattun. Dibe de de bile emon guri dibe de, purol loi mugoille no bange. Te siyot dibo te boda baribo. Boda bari buro sogunore unde de de buro gorome, buriror purun uri ja. Aro dole dale soguno loge song goroi. Ui hekkette o te bana tuttot iye guri habe dagidi ada. E te dorotte madi ani goli dine te nigillon. Buri soguno loge boda bari soguno loge sogur ugure uri jeinei umdede aro soguno loge song goroinei te uri jai. E tumiyo buro, buri hekkette dokke oyo agede ene song goroyo. Ponchosil pala dokke de bekkun song goroyo uri jebare ora. Nei buro hekkette bo ine hurumot somine goda dibe de nigili no pare ya. Aro hurun uri jeyo. Te nuo guri aro tattun song goro hoye. Tumiyo ekkim tomare degongotte agede Ponchosil paliyo song goroyo hekkette. Boda batto hekkette oyo de ai. Nei obidde otte noi, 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 dibe di obidde goda, noi, iyen noi de. Iyot tak tui aboda porba golle obe, mui tore ekka dibe do. Obidde otte tui aboda sorgot jebe. Sorgot jaide pottan diye na di mui adar habe mai obidde otte. Iya ekko sugor bejile 17,000. Sugor ikko pui na. Ar sugoro besa golle 3,000. Ek bot jodi sugor ni pare, thega do, dosso sugor 3,000, 3,000 bele 30,000 tenga lab ko. Ar hodo subide tor hola bagan gora potto noi, hatto no ja potto noi. Dilo hekke dile dibe hana bor agedi. Ortat tenga pebe, sujukko guri dette. E more rebor. E te tumi bekkun eriye beriye aro ekkeni. Hada bo, tulo bo, sere sere soba bo, bor nei, degongotte mui. Bana bana langda ungda gocchotte. Hono habor subor nei. Ek dak hada bo. E aro ekkene tumi nuo guri jodi aro tumi Ponchosil palibar chesta goro, ba palo. Hekkette bo, buro hekkette bo do, aro tumi song gori gela goi. Jemon ikke nuo nuo mane jodi sil pala, tara loge tumi aro ikke siloban oi gela goi. Buro buro hekkette bo do. E siloban oi gele goi, Jekke hekkecche bo inu dibe dede, te buliyo tattun mattul nei. Aduro nei, te bangi di no pare ya. Debabo jor dile, joro pani te golile te nigili jan. Iye obidyai manuchunore bipodot pelebatte poramorso dede te uddar no oi. Hekkecche bo jemon ta mokkore dibe di, puo jisuttu te nigilebar se dam nei. Agado pani loi te hono hono hekkecche bili 3 bojor song theban. Hullo iye bo madi eni no gole de. More iye hoye de, songora hoye de, dodoro songora. Te e senotte, tattun ino se dam nei. Dibe dibar se dam age, nigilebar se dam nei. E obidyeye manuchunore olode bipodot pelebar buddhi age, shokti age, ar hujol age, nigilebar bol nei. E olode joro pani iye, jemon nigile hekkecche bore hoi dilo, e obidye jeni tumi tomare bajei diye, tomare no nigilebo, bipodot pelle, uddar no goribo, ekmatro olode tumi sari ajjo sotto jor, ei Tripitok sastrot age, ei sari ajjo sotto jor loi, Ponchosil jor loi, madi eni gole gelo, ortat obidye, lub, hingse, ogyan, porospor sotruta monobhab, moitri nei, te utpadono jinisseni, ekko sate hana, durniti gurinei jibon jabon gorana, ei seni olode doi pelok hoise sadra, joro madi eni doi pelok, ei Ponchosil jor, ortat sroddha jor. Ei gyan buddhi, kol kusol loi olode tumi senire dhongso guri parana chesta goro, songgur sekke uri jabo, kek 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 guri bero ebol agoje agoje. Ei bodo boyere boyere bero ebol tumi, mukto agoje agoje. Ei senne te ekkene bujei dilung, te senjam, hoi dong hodani, te ekkene jao, ei joto puroar abode jok, bibode jok, ei genitte olode manosik dukko nei, ar joto puroar suge jok, santiye jok, adurotte paglatte olode santi nei. Hodagan monot ragibi. O jotoi bibode jok, jotoi agatte ejok, mohamari ejok, geni pondidotte manosik dukko nei, iyen monot ragiba. Sari upai dukko nei tattun, manob kul, sorgolok, dukko mukti nirban patte tattun sindi age. Se rajyo sotto gyan obossoi o poribo, bortomane jodi hiju oi. Ar leng adurotte joto puror santi, protirup dej, dhon, ala jala, dibbo sompotti tok, pani nala dokken. Aduro paglatte hono santi nei. E todrup ei mohamari joto puror age, geni byaktitte olode jormo, ei pire buro moron, ei dukkonire seinei de sob somoi mohamari. Jogodor moddhe je jormo oye patte mohamari. Je jormo oye patte olode durbikko. Ei siyanore monot raginei, sei durbikkottun uddar obatte ekmatro Buddho dhormogan achoron goro. Ei Buddho dhormo achoron goro, judi guri paro, tale laboban oi jebagoi, tale ham baneba. Te ikke jao, 10ta, 10:30 bajilo, ekkiniya. Odit hoite bortomane ja hiju tomare hoi duo, te sini bastob do or umile rangamatte no hodon, honne henjan obo hongor hini, honne oi. Tara bile judo alap alochona gotton. Bhante hoi je jogajog di bhante, 2000 Ingreji, ei 21 Ingreji o nirapod nei dega jar. Tai iyen jan hoi deon. Ei hoi dedon jekke, thik olode iye, te tumi jodi geni o, tumi geni obar chesta goro, geni oi paribi, pondit obar chesta gorle pondit oi paribi, suk santi nirapotta giri jodi obar chesta goro, suk santi nirapotta giri oi paribi. Te kaje iyeni loi lamba lambi ijeb no goccho ar, tolona hinjan age, dobona hinjan age, pode gade, nana purua chitto chanchal oi, chitto jaguluk oi, somaj niti dhongso oi, nije sot dhormottun bijidi jai, micche dhormo loi jorito oi. Se somosto alap alochonagani jittur pare gora guri no gojjo, jotoi goro totoi, gu jemon jotoi lare totoi poja bai nigile poja, jedok lare sedok bai nigili, tum bajjeni jedok lare sedok, tum bajjon tum bai nigile. Ar e todrup lub dej muho jinis jotoi lare totoi tomare go baj nigilibo poja bajoba, gom jinis jotoi laribe totoi tumi tum bajje eba, te kine jao. Odite jingiri hadelong, hobade tumi bortoman hoite ei bichchor moddhe debogon, jogodor moddhe siloban manuj agon, bhikkhu agon, ei sromon agon, ei mile agon, morot agon, prithibi bugur moddhe siloban agon. Sei silobanor sotto kriyar darai tumi pobitro sot debogone ei sara bichchor moddhe sudu tumi rokka pele odo noi, sudu ami rokka pele odo noi, sara bichchor moddhe ei mohamari iyen, lub hingse ogyan, sotru mitru, ijen no gocche gurinei mohamari iyen, jahate Buddhottun bor magibe. Te Musolmanune tara Allahtun bor magodon bekkune, tara Allahtun bor magodon bekkune, karon tara Allahre manodonne. Te ei Hindune bor magodon Mahabrahmattun, ar Christian-une bor magodon sombhoboto ei Jisuttun, jara nahi Chandra Surjore paladon, Chandra Surjore manodon, tara Chandra Surjottun bor magodon, orthat je jare mane te tattun bor magodon. Tumi ami jekke Buddhottun, Buddhore ami mani, Buddho dhormo ami bichej gori, ei dhormo bade amar upai nei. Tahole Buddho dhormo songho, tumi Buddho dhormo songhottun tumi prarthona gurinei, sot debonore sakki loinei loi, iyen otite, bortomane suni, bobissotedi jahate iyen no suni, ei andaran jemon bel dubilegoi, andar oi, benne belan jekke udile, hodang dang guri por oi, ei mohamari bichor moddhe iyen olode ekkan andar, ei andaran jahate bel udi, gyanor bel tuli duon, ei sottor bol tuli duon, sot debogone tuline tuli mohamari, ei jadi madi mohamari iyen dongso oi jokkoi, joto puran manuj moribar agon, se onujai manuj bej, ekkale na ekkale, ek hitti na ek hitti manuj mora puribo, siyen tomar amar mada gomenne lab nei. Te jara mori jebakkoi, tara kibabe sugi oba, te siyen sintiye, ar jara jeda theba, tara kibabe jeda obostha suge santiye bajiye, moranar pore tara suk santiye thebakkoi, siyen sinte gorana bisoy. Hingiri manuj bajebong, se sinte tomar amar siyen bisoy noi. Te kaje tumi gyanore jibito rago, tumi sroddhare jibito rago, porokal bichchedore tumi jeda goro, ar sotto dhormore jeda ragebar tumi chesta goro. Otit hoite bortomane jala pelong, pora pelong, sunilong, delong, nije upolobdhi gollong, seni ar bortoman hoite tomar jotodin bhobo songsarot mon chitto thai, poranan thai, totodin iyeni jittur pare ami no sunidong, lab no pedong, ar senittun bekkanittun hade udine sugo hobor, santi hobor, nirapotta hobor sinidong, lab pedong, te iyen tumi bor magibe, bor magine magi, je Ponchosil loye, sottor dara Ponchosil lolong, ami jibone hoite ar Ponchosil bongo guribar chesta no guribong ar, palebar ami chesta guribong, ei sottor darai, omonusso rug hoite manobo rug, joto puror bipod age, iyeni bekkani durbol ba sejok, Ponchosil je jot age, jar sompotti te suge santiye hebar hebara upojukto poribej guri udok. Te je je jiyot age, je je dhormo mane, dhormoani orthat Buddhist, tumi dole dale Buddho dhormogan ei buji pare para tomar gyan ok, dole dale Buddho dhormogan pale par chesta guri pare para upojukto tomattun gyan ok, gyan oinne ihokale manob jebabe bajile manobor je sompotti lage, se sompottiyani ala jala gurinei ei utpotti oi para, ba sini bhog guri pare para, sainya tomattun poribessan guri udinei, ihokale toma manobor jeni jeni lage sini ala jala ok, ar gyan hara no oinei, moribar agendi tomar sot gyanan ferot peinei, jahate tumi ser upai dugot no dinei, onirban kal porjonto tomar suk ok, tomar santi ok, tomar joy ok, tomar mongol ok, ei ashirbadtan dinei je hodagan thum guri dilung ebo.